Good night. Bye bye. 당신은 아들은
Tama. Paano kung dahil hindi Pase. Pase tungkol ka.
아빠 까만 탔는데 뭐 가자마 너네가 가나디 너 사다 빼나우랑 거를 거기 또 아이 감 하나만 가야도 너 사노 스티로 뭘 라이다는 울어 저거 지금 그 바간 하나이 근데 좀 봐. 작년도 해가 돼야 깜만 쳐서 카이디포 사실 카이디포 그냥 살짝
Tao đòn ơi vật ra khả cắm khen đi nó cắm hả cắm khen đấy gì à ừ đã đâu chúng nó thằng này đi nào ông có ta cho là không biết sao cái gì thằng biết à hả nghe thằng biết này sao chứ đâu 이 당연히 너는 뭐너라 짜라 라파 차이잖아 그 오빠가 가슴 되게 쿨모 또 당연히 당이야 cái thằng bé này
Borok tong bele tamu komen khai bayasa. Hello, cho tôi phụng kaham kisa comment khai badi kisa lai rồi đi badi. Daran tamu khai tung tamu phụng kaham da. Bo bing mol pek gitu. Ơi, thử y.
dabei gott dabei.
Sule pele basana tamui songa ngai phung jakal mun 요새 뭐 가요는 좀 듣지만 nung songa do khala phung jakal mun pele
Akaspa number tong ni ro. Akaspa number. Akaspa ni. Miat hangga miat saya tu no. Ha akaspa no bo da mo no aku jane di sini si. Da mo phai di hin sound ja. Mía có này nó lấy tốt lắm bồ đề cái phải nữa cầm đi phải nữa Hello. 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 Sao? Anh thấy đây rồi chị. Anh đào bá không ạ? Anh mai sẽ phải đó. Rồi để cho nó phá chứ gì. Biar nalar nanggo mari ki biar ki engke pasau sarang ni. Ala cur bahasa ngejek kalmani. Tama apa kya mahal kalau saya tidak suka macam ekta bahasa dah. Anti ni hot tu dia kata je, mulai ni kamu em para maya. Je, orang ha. Orang hai bahasa goi tu dah. Còn hay đâu? good morning munai good morning nó bo bai ma hini ta bong bai ma hini ta mo khai tong sa ta mo ong kha mini ha ha ta mong na ni daran ta mo khai tong ta mo nong khai daran lai don munai ham bai bai ma hinong khai ta buk ta mo khai tong mai di sa kha bai ma hi ta buk ta mo khai tong sa kia sa ga di an khorang de khana ani khorang de khana bai ma hi mai rok da cha kha munai mai se ko ta buk mai sa na nai tong go cái bai ma hi nong ke ta buk ta mo khai tong sa ta buk se thumani ba sa munai o mok tu rui se phai de ya horoni mok tu rui se phai dia horoni mok tu phai dia da ta mun bagai mok tu phai ong khadaran cái kisah lai rok ri ji ang kisah lai ri ga di bai ma hi ni kisah lai ri ga di daran skai tamu khai tong phungni tamu boro thangnai ni ke ta mu rok sung ka sa nong ne ro daran smia el bi khemani koi ta jora el bi khai ka kisah lai ri ga di bai ma hi ni nung lai di ji ang kisah lai ri ga di ta bok boro mui o sa ang khai ta bok mai sa nai ang ke ta bok mai mui soin tong go si no ke ta bok ang mai sa nai bai ma hi ni kisah boro thang ka kisah lai ri ga di boro thang ka sau
Bai mahi ama tabuk de tabuk ang mai sana nai tongo tabuk moi mungkeng ke sana tabuk moi songai tongo moi songai tongo tabuk bai mahi ke bor thangka sa bai mahi daran nungke tabuk tamukai tongsa nungke tamukai tong tamu komen khali asa komen khali di komen beri komen khali beri kupal Yalu daran kita baru tangga sa daran tama anu kurang kana ya dara daran bai mahi baru tangga sa kunao bai mahi nung lai dari ri ka kisa lai di jeng ke ri lai tama dui ta in dong ka tabuk basoi tamu khai tong bai mahi tabuk lai du jang bele munai hambai ang lai di jia na hinai pogoi lai di gari hinai tongkata pogoi tongkata tabuk thumani basoi tamu khai tong asuk tongo daran kai bor thangga sa daran bor thangga sa ang tai kisa tonggoi ongo LB ongo mathak sinai ongo tini ang kisa samu thangna tongo oboni bagai bisi samai kerai tini ase mane ase dugoi LB khai mangalakta gunda siko gunda khongnani thango aida gundak de khungna nai tongkha sia oboni bagai di phaime tongkha
tabo phurung kai do tabo phurung kai borok kai phayo do comment khani kuri mangta o mane siniya borok mangta siniya borok mang phayo da phurung sai kai omo comment khaya mang rok da tamo mui rok songka sa munai tamo mui rok songka sa munai phantok songo phantok tabo phantok soin tongo hingke tabo mui mungkha hingke tabo mai sanai phurung baha kai borok kai phayo borok kisa phayo thango ngota phayo thango mane bathaiya ta mar siniya borok rok ta mane comment khaya rok ta tabo phurung kai ang tai kisa tongoi no yan birok muthak sinai hello sabunai tong tai tong ke comment rok khai bedi sabunai tong comment khai bedi tamo khaina ba munai nung tini ang tini kisa bui rok noro sam khaini bagui ma thangnai ta hajira kam rok khaijago hajira kam rok khaiyakhai bo mai sobo mai charonai ba nai haino kopal hamya kam rok ma khaijago ta wak sikok phaikya ba tabok se boro thangai phaikya darans kai tabok se wak sikok phaikya hinui muni tongkha kopal hamya ya munai jotono haita kopal hamya ya munai jotono haita darans kai tabok se phayo wak sikok phaikya hinui munika ang sayadi ba bo gunda khogoi tongo hinoi haino ongkhana ta wak sikok ni short video nai tongo ha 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 nung short video da nai tong tao gundak sikok le nung bai ma hini gundak de khona nai tongkha hini se salai ma tongkha tai singo wati phainu sido sini yango nokha se kisa megala in tongkha wati rok de phaino nokha kisa megala in tongkha malik kora ba khogoi manliya nata ha ha haino ongkhana ta malik pura kora singkai ba boro haboi manaisa malik bo kora tongo hingke ba
Good morning, Munai Mahi. Good morning, Dara Aunt. Good morning, Dara Mini. Biba Depot Mam. Laidon. Hambai Biba Nonabo. Good morning. Gai Biba Nung Tabo Tamakai Tong. Fungni Maimurak da Songka Tabo Kai Tong. Bai Biba Lam Sugo Nono. Bai Biba Lam Sugo Nono Inka. Hambai Munai Mahi. Bai Mahi Saka Nono Bong Good night. Night. Hambai Munai Mahi Saka. Hambai Munai Mahi Saka Biba. Hambai Munai Mahi Saka. Dara An Saka Wak Sikok Bo short video rock Matongo Bele ha. Ngay Bai Mahi ni Saka Koi Tao Tunai Sa Nung Bai. Ngay Saka Biba. Sairi Kaha Nono Hai Munai Mahi. Hello, Lairi Rigadi Biba, Kisalairi Rigadi Biba. Ang tini tin tao tunai. Ang tini tin tao tunai. Tini di phone tin tao da tunai. Ang Lairi Jak se Daramini. Lairi Jak jahan bai. Horni tin tao dara. Horni tin tao thukano. Ma tini horni tin tao da thunisa natama horni tin tao thuka hini samanda. Ngay Biba Nung Tabo Tamakai Tampuni Tamuro Songka Tamakai Tong Tabo. Biba Bolok Saka Hai No Si Sao Dara Munai Mahi Nono Ada Da Sungka Bai. Tahu sini yang wati wana sinai tongha no megala tongha wati wana bagui. Ada ready kai ya ko Munai Mahi. ada apni jod hin mani adat aponi jod hin mani se matong bele wak sikok ni short video chung chengra se salayo Munai Mini Wati sewana nai tongka.
Ang mai rok jaga no tabuke wati bu wanan nai tongkha kisa kisa nai di gundak oi munai bibasa ka munai mahi nini kumui khai hori dat o thangka tini daran saka kaham khai pori di angkho bai mahi saka o tamo ready khainai sa tini ni bagoi daran saka oi wak si kok tamo khok sa bai bi saka biba saka mia horni adat kisa tongkho munai mahi nini mayo ni exam tonggo bala tini nai di gundak sikok bai biba ta kaham da mahini bai mahini saka daran saka nai tonggo ang mora haha biba saka kaham khai no ma tong go bele munai mahi ngai di mora haha jagan bai mahi saka bai biba nung tini live khai di ang tahu kisah mai sa no no comment khali gadi bai biba nung tini oma munai mahi nini kumui jolajak nai si tamo mui songka daramini phantok songjak gai mia honni mia songjak gai mikhumu mia honni mikhumu gurok
ang mai sai tong dom ang mai sai tong comment pore mangala oin tong kha